Saabu niŋ Bakary Tarawale je, i naata muru i ye Kingsport je, moolu taata Gambia i ye i muta. Moolu tarata jaŋ ne minnu ye a loŋ ko they are part of 3 years. I taata Gambia le i ye i muta. I naata muruŋ jaŋ, bari i ka muruŋ Gambia. Bari Kingsport maŋ haaɲi ka taa Gambia. Bakary Tarawale maŋ haaɲi ka taa Gambia. So their only bet puru ka taa noo Gambia, wo le ka taa ka a fo Barrow ye ko n laata i kaŋ ne. Bari Barrow, wallahi billahi, ɲinnu te i kaŋ. Be pare ɲinnu te feŋ samba la noo ite kaŋ. Ɲinnu be daamiŋ, i la fuusaa bee banta, because moolu ye i loŋ ne. I daa jambandoo banta le, i ka miŋ ke, wo le mu ka moolu neŋ, ka keebaa neŋo ke. A munta saayiŋ i naata NPP le, saayiŋ i bi naa miŋ ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka i daa tiliŋ doolu la, because wo le mu i la mankutoo ti. Nendiroo niŋ kuma jawoo. Wo doroŋ ne i la mankutoo. Bakary buka, kunuŋ kunuŋ m be Bakary la audio lamoyi kaŋ. Bakary ye muŋ ne fo, a ko Barrow ɲoŋ suŋo te keeriŋ planet Earth. Ko Barrow mu cocaine dealer le ti. Bakary Tarawale le ye a fo. Anduŋ a audio le bi jaŋ ne, a video le bi jaŋ ne. Bakary Tarawale. I ye a je le. So niŋ ko, even government taata le faŋ, fo i ye Bakary Tarawale bo le to the State Department. Ŋa wo bee confirm jaŋ ne. So bii niŋ Bakary Tarawale wulita, a ka a fo moolu ye le ko, haa, moo te Barrow bondi noo la. Wallahi, Barrow maŋ ke dofoo ti de. Barrow le clever ta alitolu ti, anduŋ Barrow le baa futuuta alitolu ti. Ite Bakary Tarawale niŋ Kingsport. Nte le ŋa a fo. Bari baa faŋo de, bari i faŋo be ko moo baa maŋ futuu moo baa ti de. Bari Barrow le baa futuuta ɲiŋ ti. Je, i ye moo miŋ neŋ i ko suŋo le mu. I ye a dooyandi Gambia bee kono. Kuma te keeriŋ ka a neŋ. Ŋa a miira Bakary le ye Barrow tu, a ka a fo a ye Adama Bulleh le Barrow. Niŋ a ye wo fo waatoo doo la, a ka nte faŋo dimiŋ. N ka a fo no, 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 politikoo maŋ ɲaŋ na sii la ɲiŋ. Kuma te keeriŋ. Politikoo ɲaŋ, no, no. Saayiŋ, ite ye wo nendiroo miŋ bee fo Barrow ye, Barrow mu ɲaatonkoo le ti. Bii le ite ye a loŋ ko Barrow mu ɲaatonkoo le ti. Biriŋ UDP foota kartee la, ite wo waatoo le ite ye a loŋ ko Barrow mu ɲaatonkoo le ti. Wo le ye a tinna n ko, m be a fo la le koteŋ, Barrow le baa futuuta ɲinnu baalu ti. Barrow mu keekendoo ti ɲinnu ye de. Kaatu i ye moo miŋ dooyaa, i ko a maŋ ke feŋ ti. I ko suŋo le mu. I ko feŋo bee loŋ. Bii ka taa biti wo le koto, ka a fo a ye ko hakoo boyindi n ye. Ŋa miŋ fo, m maŋ a fo kuu. Ite keebaa baa, a maŋ ke ko i mu dindiŋo le ti de. Bari niŋ i naata a juubee bii, Bakary Tarawale, ŋa a loŋ bii audio to i be nte le baa neŋ na. Bari i ye a loŋ nte niŋ miŋ ye n baa neŋ, m buka n joo. N ka kampuraŋo le taa ye muru i faŋo kaŋ koteŋ. Baanendiroo be wo le ɲaama, niŋ moo ye i baa neŋ, kana i joo de. Niŋ i ye i joo, i niŋ a kaaɲaŋ. Bari niŋ i maŋ i joo, baanendiroo ka ke niiri niiri le ti doroŋ, a ye muruŋ ate faŋ kaŋ cak. Anduŋ i ye a loŋ baanendirilaa baalu minnu ye a loŋ ko i buka i joo i la, i labaŋo jiibee ka, i fuusaa le ka baŋ. Because i baalu la hakoo le ka bo i la. I ye a loŋ baanendiroo maŋ beteyaa. No, la ilaha illallah. Haa, baanendiroo maŋ beteyaa. Haa, so ɲinnu le kuma te keeriŋ, wo le ye a tinna moo dantaŋ bi jee. Kabiriŋ Kingsport loŋ baŋ, Bakary Tarawale loŋ baŋ, Doctor Ceesay ɲolu loŋ baŋ, Barrow le fisiyaata wolu ti. Nte ye, billahi wallahi, Barrow fisiyaa baata ɲinnu ti le. Ɲinnu te ke la feŋ ti koteŋ. Haa, Barrow le fisiyaata ɲiŋ ti, kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo Barrow ye. Ka Barrow, kuma te keeriŋ i maŋ miŋ fo Barrow ye. Bari biriŋ interest naata, opportunity naata, i lafita ka domoroo le ke. Ɲinnu ye a miira fo Barrow mu dofoo le ti, Barrow be a la moolu tu la jee le ka kuu dii ɲinnu la. Doctor Ceesay jiibee. Bii a jiibee, Doctor Ceesay. Luŋ na niŋ a be n dafa, m baaba galle le be a bala. Allahu Akbar. Wayte, hey, Gambia, Gambia, Gambia doroŋ. Opportunism. Opportunism. Opportunism versus greed. Wo le ye ntolu batandi kaŋ. I ko video miŋ play, miŋ ka a fo ko politikoo. I ka politikoo ke business laa loŋ saayiŋ. Haa, you know, politikoo mu business o ti saayiŋ. Saayiŋ i ka a je ko, a jiibee doroŋ, niŋ miŋ na business o boyita, wo ka duŋ politikoo kono, niŋ a ka duŋ politikoo kono. Alhaji Momodou Kurang jiibee, Jolof Titus. Jolof Titus, Alhaji Momodou Kurang. Moo miŋ ye a loŋ ko karandirilaa loŋ, a be sikisi, i ye a loŋ a na. Because ŋa a je le miŋ keta. Président, waatoo miŋ na carte faa, because miŋ ka miŋ portray, wo le mu ɲiŋ ti ko, misaali fee, United Democratic Party is a Mandinka party. You understand? Muŋ ne ye wo saabu, because of majority miŋ bi jee and the leaders are Mandinkas, most of them. Bari ɲiŋ sii doolu fanaŋ soto i la. It's just as niŋ i ko doo mu Wolof party le ti. Bari niŋ i naata a jiibee doyi fanaŋ, i la ɲaatonkoolu mu Wolof le ti. Miŋ fanaŋ siyaata jee, wolu mu Wolof le ti. You understand? It's like niŋ i ye Mama Kandeh la GDC kumandi ko it's a Fula party. You understand? Because of the leader is a Fula party. So this is not fair. You know, moolu ɲanta le ye foɲo ɲiŋ na. And a bee ka bo naŋ jumaa le bulu? Wo le mu n na ɲaatonkoolu ti. Ɲaatonkoolu ɲanta le to be neutral. Ɲaatonkoolu ɲanta ke la muŋ ne ti, julubaa ye tara i bulu. Moo bee tara wo to, i niŋ moo bee bi taa ɲoo la. Bari a maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ ti ko i ka doolu antagonize because of ite la political interest. So i be a je la ko Manding Warrior le naata i kaŋ. I ye a loŋ fanaŋ miŋ ye n jaakali. Manding Warrior, bari kala te i bulu, feŋ te i bulu. A ko without bow and arrows. Allahumma, Baba Amadou. So, ɲiŋ bee taata naata na karoo le mu doroŋ. So, fo ŋa soŋ ŋa n foɲo na karoo la. I ye a je, waati-wo-waati n ka a fo le Senegal. Niŋ i ye a je Senegal ye n daŋ. Ousmane Sonko mu Joolaa le ti. Doolu ko Mandinkoo loŋ faŋ. I ye a je le. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee, Ousmane Sonko ye Macky fenke ɲaa wo ɲaa. Luŋ kiliŋ ne Macky siiboo taa ko rebeloo loŋ. Bari ate wo fo la moo ye, Senegalinkoolu, ate faŋo la moolu le ye a condemn. I ka a je ko m maŋ wo loŋ Senegal jaŋ. So i be a je la ko, i te taa la Casamance ka a fo ɲiŋ mu ɲiŋ ne ti. I te naa la jaŋ, Ousmane Sonko jiibee bii a ye support miŋ soto Senegal kono. Anduŋ niŋ i naata a jiibee, i ko ate bota tribe miŋ to, niŋ i naata Senegal jiibee, well, they are the lesser tribe, because you find them in Casamance. Bari wo maŋ saabu ye tribalism so. So m be miŋ tandi la moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, peresidaŋo faŋo maŋ ɲaŋ na, ɲiŋ is a disgrace. Nte ye. Anduŋ maloo loŋ. Nte ŋa a miira peresidaŋ kabiriŋ kartee fight. Sii kuu ate wo maa la koteŋ. Bari itolu le loota ko, Mandiŋ mansa, i ka koora neenee le. Mandiŋ mansa te soto noo la, mansa kiliŋ ne bi jee, a dunta jaŋ ne a be. Saayiŋ muŋ na Mandiŋ Warrior be soto la, i niŋ jumaa le ka taa keloo la? Fo i niŋ soojaaroo le ka taa keloo la, walla fo i niŋ polisoo le ka taa keloo la? Bari miŋ be ɲiŋ kuwo bee kono, niŋ i ye kabaa kamfaatoo teyi, i ka a niŋ bankoo le domo. So, ɲinnu ye miŋ ke, i ye kabaa le kamfaatoo teyi. Bakary Tarawale. Jumaa le maŋ Bakary Tarawale loŋ? Ŋa a miira Bakary Tarawale la kuwo le ka a saabu ko UDP nkoolu ka nendiroo ke. Bakary Tarawale ye nendiroo miŋ ke Barrow la, aniŋ Barrow la family. Jumaa le nene ye siiboo taa ko ite be wo siifaa ke la? Fo labaŋo la nte ka sii jaŋ ka a fo Bakary, ŋa a miira a maŋ tara a faŋo bulu waatoo doo. Ŋa n foɲo ka a lamoyi. Because of n ka ɲiŋ ne fo ko, niŋ Bakary la baanendiroo nte ka wo lamoyi, a be nte faŋo jindi la duuma le. I ye a loŋ baanendiroo ka moo daa jambandoo baŋ ne. So Bakary daa be daamiŋ jambandita le de. Niŋ Barrow ye a miira fo Bakary be moo sii la la, wo Bakary te moo sii la la. King Sports. King Sports. I ye a loŋ Gambia fo n se n hakkiloo tu. King Sport maŋ tara Gambia. Nene maŋ a moyi politikoo kono. Moolu faŋ maŋ King Sport faŋo too soobee faŋo loŋ. I ye a je le. Bari m bi jaŋ ne, 3 years jota fintita, ko King Sport le mu ɲaatonkoo ti. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko i te ɲaato, i be kooma le. Bayiri ɲiŋ kuwo bee keta le King Sport be Amerique. I ye Yankuba Dabo ɲolu muta, i ye Sirifo Sonko ɲolu muta, i ye Abdou Njie ɲolu muta, i ye Abdou Dabo ɲolu toora, i ye moolu buutee wo dinkiraa to. Ate be siiriŋ kooma ko ate mu leader le ti. Wo mu leadership ɲaadii, wo mu leadership siifaa ɲaadii le ti? Ate murunta naŋ koteŋ, a maŋ daŋ wo la. A ye siikuwo ke a la kuwo ti. Bari ŋa a moyi jaŋ ne, Bayitullahi. A ka moolu neŋ ne, moolu ye a je le ko ɲaamaatoo le mu. Nte ka Bayitullahi je le ko ɲaamaatoo le mu. Wo le ye a tinna niŋ Bayitullahi ye nte neŋ, m buka a lamoyi, anduŋ niŋ a ye moo neŋ, nte buka Bayitullahi lamoyi. Bari ŋa King Sport je le a fintita jaŋ, ka Joolaa bee neŋ. Wo maŋ diyaa Mandinkoolu ye. Iko niŋ i ye siyolu faŋo je, Mandiŋ niŋ miŋ nakita ɲoo la, wo le mu Joolaa ti. Bari bii, niŋ i taata Joolaalu kono, i be Malaŋ tara la jee le. Mandinkoolu kono Malaŋ bi jee le. Foodee, a be Joolaalu kono le. Foodee, a be ɲiŋ doolu kono le. Niŋ i taata a jiibee bii, Kamara, a be Joolaa duu, a be Mandinka duu. Bojang, doolu ko ntolu faŋo mu Joolaa le ti. Bari a be Mandinka duu, a be Joolaa duu. Niŋ i naata a jiibee, Sonko, a be Joolaa duu, a be Mandinka duu. Saɲaŋ, a be Joolaa duu, a be Mandinka duu. Niŋ i la kuwolu dunta ɲoo kono baake. Niŋ i la kuwolu be ɲoo kono baake, baake, baake. Saayiŋ niŋ ite kuu faŋo ye a saabu, walla kuu doo ye a saabu, i ye wolu neŋ. Bii siita, because miŋ keta, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲinnu mu jootentuŋo ti, it's like a war veteran. I ye a loŋ hadamadiŋo, Ka tara siiriŋ waca waca. Ɲiŋ ne be ke la, i ka a fo ɲiŋ ne be ke la wiiri wiiri ti. I ka wiiri wiiri. Wiiri wiiri daa le. Cay Gambia. La ilaha illallah. Hey. So i ye a je le, wo le ye a tinna n ka wo le fo Gambia diŋolu, saayiŋ ali ŋa hakkiloo tu. Niŋ moo kuyaŋ kuyaŋolu wulita i ko itolu ye kafoo le loo, i lafita ɲiŋ ne ke la. Ali i scrutinize. Ali i kisikisi de. Ali i kisikisi. Ali i jiibee. I ye a loŋ nte Ala ye n so baake, wo le ye a tinna n ka Ala tentu. Niŋ i naata niŋ i la kalabanteyaa, Pa Modou, ntolu lafita ɲiŋ ne la teŋ niŋ teŋ, n ka i jiibee le foloo ko a beteyaata. Ntolu de, n daa ti jee de. Bari niŋ ali ye miŋ ke, ntolu mu kibaari saatalaalu ti, n be a saata la. N daa ti jee. Wo le ye a tinna hani 11/11, n maŋ keen baake. A maŋ ke ko I'm against the protest. Because niŋ i naata a jiibee, n te tara la noo against the protest. Yeah. Protest is a fundamental right. Yeah, for every human, for every human being in a democratic dispensation.